Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Kodi Boga anapangitsadi kuti mafuta asowe mdziko muno? Anthu okonda kunjoya mdziko muno sabata yapitayi pa 27 August mu chaka cha 2022 anali okondwa katswiri wina wodziwa mayimbidwe wa mdziko la Nigeria, Kizz Daniel, atabwera mdziko muno kuzayimba ku Lilongwe Golf Club. Lilongwe anatekeseka, anthu ananjoya ndipo anakondwa ndi momwe woyimbayo anayimbira, popeza ena ankakayika kuti mwina akhoza osazayimba ngati muja anachitira mdziko la Tanzania posachedwapa. Pamene ambiri anakwanitsa kukaonera mwambo wa mayimbidwewo, ena anali akudandaula kuti ndalama yolipirira kuti munthu alowere ku golf club mtengo wake unali wodula. Indetu, zabwino zimakhala za mtengo wapatali, ndipo Kizz Daniel wapangisa anthu kusimikiza zimenezi. Komatu ngakhale izi zili chonchi, anthu samadziwa kuti kubwera kwa Kizz Daniel kuzayimba mdziko muno kupangisa kuti mafuta asowe m'maboma ena a dziko. Malingana ndi boma la dziko lino, kubwera kwa Kizz Daniel kunapangisa kuti mu mzinda wa Lilongwe mafuta a galimoto asowe. Pa 28 August mu chaka cha 2022, patangodutsa maola ochepa chabe woyimbayo atasangalatsa anthu mu mzinda wa Lilongwe, mu mzindawo munasowa mafuta a galimoto ndipo anthu anayamba kumayima m'mizere malo omwetsera mafuta kukanganirana mafuta ochepa omwe amapezeka pa nthawiyo. Zitatero, nthambi ya boma yogawa ndi kusunga mafuta ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, inatulutsa chikalata chomwe chimakamba nkhani yokhuza kusowa kwa mafutako. Muchikalatacho, chomwe chinasayinidwa ndi wachiwiri kwa wamkulu wa bungweli a Helen Buluma, chinati nthambiyo ikudziwa za kusowa kwa mafuta komwe kuli mu mzinda wa Lilongwe ndi maboma ena ozungulira. Chikalatachi chinatinso kusowa kwa mafutako kunadza kamba kakukanganirana kugula kwa anthu mafuta, poti mu mzindamo munali zochitika ziwiri mu sabata imeneyi, monga mwambo wa mayimbidwe a Kizz Daniel komanso masewero a mpira omwe timu ya dziko lino imasewera ndi ina yochoka mdziko la Mozambique, kotero mafutawo asowa kamba ka zinthu zimenezi. Izi zili chonchi, maboma ena monga Kasungu, Mzuzu ndi Karonga kunayamba kumveka kuti mafuta akusowa, zomwe zinaonetsa kuti nthambi ya NOCMA imayankhula zinthu zaboza ndipo Kizz Daniel sanasowetse mafuta mdziko muno. Tatiyeni tiunike mawu ena ochoka mu chikalata chawo onena kuti kusowa kwa mafutako kunachitika kamba kakuti mu mzinda wa Lilongwe munali zochitika zambiri. Kodi ndi chifukwa chani mafuta anasowa m'maboma ena monga Karonga, Kasungu, Mzuzu ndi Balaka, Salima ndi Nkhotakota? Kodi ndikangati komwe woyimba wochoka kunja abwera kuno kwathu nkupezeka kuti mafuta asowa? Kwakhala kukuchitika mayimbidwe monga a Lake of Stars ndi Sand Music Festival, zomwe zimakhala mwina zikuchitika masiku okwana 3. Bwanji mafuta sasowa, ndiye akasowe kuyimba kwa tsiku limodzi? Apatu ndi bodza lenileni la mkongoneza. Nayo nthambi ya NOCMA sinasiyire pompo kunama kwawo, koma kupitiriza nkunena kuti vuto la kusowa kwa mafutako kutha tsiku lotsatira, lomwe linali Lachiwiri pa 30 August mu chaka cha 2022. Ayi ndithu, m'malo mwa tsiku limodzi, masiku anayamba kusanduka sabata, ndipo mpaka pano madera ena mdziko muno alibiretu mafuta. Pa 5 September mu chaka cha 2022, mboma la Kasungu panali chipwirikiti pamalo ena omwetsera mafuta a Energem, anthu atakanganirana mafuta, popeza mafuta amapezeka pokhapo mboma lonse. Nthambi ya NOCMA isakhale ikunamiza anthu, popeza vuto lomwe lilipo panopa mdziko muno ndi kusowa kwa ndalama zakunja zija zimatchedwa kuti forex, zomwe zimagwiritsidwa ntchito pobweretsa mafuta mdziko muno kuchoka m'mayiko akunja. Malingana ndi a Reserve Bank of Malawi, pa 31 July anatulutsa ripoti lomwe limanena kuti bankiyo ili ndi ndalama zakunja zokwana 372 million 99,000 US dollars, yomwe ikhoza kugwiritsidwa ntchito mwezi umodzi ndi theka kubweretsa mafuta mdziko muno. Ndalamayi ndiyochepa kwambiri, popeza dziko ngati la Malawi limayenera lizikhala ndi ndalama zokwanira kubweretsa mafuta kuchoka kunja kwa miyezi 3. Mlingo wa ndalama zakunjawo ukunkanachepera poyerekeza ndi mwezi wa Januwale mchaka chino, pomwe dziko lino linali ndi ndalama zakunja zokwana 502. Million 98,000 US dollars zomwe zinatha kulowetsa mafuta kwa miyezi 2. Pakadali pano kulowetsa mafuta mdziko muno kuli m'manja mwa banki yayikulu ya Reserve Bank, popeza nthambi ya NOCMA ikukanika kupeza ndalama zakunja kuchoka m'mabanki ena mdziko muno. Banki yayikuluyi ikumapereka ndalama pa nthawi yomwe zinthu zikufunikira, ndipo ngati sakupereka ndalamazi kuti ziguliridwe mafuta, ndiye kuti ndi mankhwala a mzipatala, fetereza, kapena kutulutsa ndalamazi kuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ayendere pa maulendo ake opita m'mayiko akunja, ngati mmene anachitira posachedwapa popita mdziko la Zambia kumwambo wa kulamba wa Achewa. Posachedwapa mkulu wa Reserve Bank of Malawi a Wilson Banda anadandaula kuti ali pampanipani ndi kukula kwa bili yofunikira kuti alowetse mafuta mdziko muno. Malipoti ena akuonetsa kuti dziko lino limagwiritsa ntchito mafuta a ndalama zokwana 1 billion kwacha, kapena kuti 1 million US dollars, pa tsiku limodzi. Lipotilo likutsimikizabe kuti NOCMA ikudalira banki yayikuluyi. Izi ndikuphatikizanso ndi Petroleum Importers Limited, omwenso akudalira banki yayikuluyi, poti mabanki ena mdziko muno alibe ndalama zakunja. Mwezi wa April mchaka chomwe chino, wachiwiri wamkulu wa board ya Petroleum Importers Limited, PIL, a Zubair Bana, anayankhulapo kunena kuti kupezeka kwa mafuta mdziko muno kukuyendera kuti pakhalenso ndalama zakunja, ndipo ngati palibe ndalamazo ndiye kuti palibenso mafuta. Izizi anayankhula kamba kakuti bungwe lawo limayenera lizibweretsa theka la mafuta mdziko muno, ndipo theka linalo amabweretsa ndi a NOCMA. Pakadali pano, ngakhale nthambi ya NOCMA inanamiza mtundu wa Amalawi kuti Kizz Daniel ndiye anasowetsa mafuta mdziko muno ndipo zisintha posachedwapa, mafuta akadasowabe m'maboma ambiri ndipo anthu akuchita kukanganirana. Kusowa kwa mafutako kwayamba kuwakumbutsa anthu mmene ansowera mu zaka za 2010 ndi 2012 mu ulamuliro wa Bingu wa Mutharika. Pano kamba kakusowa kwa mafutako kukupangitsa kuti omwe ali ndi mafutawa azigulitsa kwa anzawo pa mitengo yodula yoyambira 2500 ndi 3000 kwacha pa lita imodzi. Mu mzinda wa Blantyre malo onse omwetsera mafuta akupezekako, ndipo mafuta omwe akupezeka kwambiri ndi petrol. Nako kuzomba komwe mafutawa sakusowa ndipo anthu sakubanika. Komatu kufika pano nthambi ya Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, ndi National Oil Company of Malawi, NOCMA, akukanabe kuti vuto la mafutali sikuti ndi lalikulu kuti dziko lino lipanikizika ayi. Dziko lino lili ndi nkhokwe za mafuta m'mizinda itatu ya Lilongwe, Mzuzu ndi Blantyre, ndipo zonse pamodzi zimasunga mafuta okwana malita 60 million omwe akhoza kukwanira dziko lino kwa miyezi 2 basi. Panopa NOCMA sinasayinanebe ndi kampani zina zopereka mafuta mdziko muno, kumachita kuti mgwirizano wawo omwe anasayinirana mchaka chatha ukutha mwezi unowu. Malingana ndi ndondomeko yake, nthambiyi imayenera kuti iyambe dongosolo la migwirizanoyo miyezi 3 yapitayi, kuti mwina mgwirizano wawo wa chaka chathawo ukamatha winawo ukhale utayamba, kupangira kuti dziko lino lisazakhale ndi vuto lakusowa kwa mafuta. Vuto ngati lomweli linachitika chaka chatha pomwe nthambi yomweyi inachedwa kusayinirana migwirizano ndi kampani zakunja zobweretsa mafuta mdziko muno. Anthu oona za mafutazi akuti kuchedwako kukhoza kupangisa kuti dziko lino lidzasowe mafuta kwa kanthawi, zomwe sizabwino ku chitukuko cha dziko. Komatu amayi Helen Buluma anati panopa ali ndi njira ziwiri zomwe akuyenera kuchita, yomwe ndikulengezetsa m'manyuzipepala a mdziko lino kunena kuti kukufunika kampani zina zoti ziyambe kubweretsa mafuta mdziko muno, kapena kuwonjezera mgwirizano ndi kampani zomwe zikubweretsa mafuta panopa. Mwezi wa Septemba mchaka chatha, NOCMA inasayinirana mgwirizano ndi kampani za Lake Oil Limited ndi kampani ina ya Camel Oil kuti abweretse mafuta okwana 100,000 metric tons kuchoka ku Beira ndi Nacala mdziko la Mozambique komanso ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania. Izi zinachitika mochedwa kamba kakuti nthambi ya Anti-Corruption Bureau, ACB, inayimitsa ndondomekoyo kuti panali zoti zifufuzidwe. Pa nthawiyo Bungwe la Fuel Tankers Association linatenga chiletso kuti NOCMA isagwiritse ntchito njira ya Delivery Duty Unpaid, DDU, ponena kuti njirayi sikugwirizana ndi malamulo a mdziko lino ndipo kutero kupangisa kuti iwowa asamapeze bizinesi. Nayo bodi ya MERA pa nthawiyo inakana kuvomereza pempho la MERA kuti ndi zodula ndipo pazafunika ndalama yowonjezera yokwana 45 billion kwacha.